Пожарнӧй машинаэзлӧн ассяма парад чулаліс пожарнӧйезлӧн профессиональнӧй праздник лунӧ жӧ. Видзӧтны пожарнӧй техника локтісӧ уна отир. Кудымкарись и Кудымкарскӧй районісь школаэзісь велӧтчиссез и челядь саддэзісь воспитанниккез ӧксисӧ ӧтлаын пожарнӧйезкӧт, мед унажык тӧдны нылӧн удж йылісь. Мы приехали с Кобы, чтобы посмотреть на эти машины. Я не знал, что есть такие сильные и навороченные, я бы сказал. Шланги сильные, напор воды очень хороший. Адззывны татӧн позис берсясӧ. Пожарнӧйез быд ладорсянь мыччалісӧ ассиныс и специальнӧй техникалісь удж. Вот так, посмотрите. Да-да, сейчас. Это Матвей. Давай сильный вдох. Во, и дыши теперь. Эттшӧм смотр козьналіс видзӧтіссезлӧ уна эмоцияэз. Челядьлӧ быдӧс вӧлі интереснӧй. Полӧмӧн, но быдӧнныс ны коласісь пуксьылісӧ пожарнӧй машинаӧ. Кӧр эшӧ донзяс сэтшӧм возможность, ежели не эта лунӧ? Детям показываем нашу пожарную технику, оборудование, которое имеется на вооружении нашего Кудымкарского гарнизона пожарной охраны. Ребятам все интересно. Здесь и автоцистерны, аварийно-спасательное оборудование. Воду пускают, и когда аварийно-спасательным инструментом режут металл, как машина оборудована. И, наверное, кто-то из этих маленьких детей, кто-то станет пожарным. Это очень приятно. Учӧт пиэз зэв ловья интересӧн тӧдсасисӧ эта профессиякӧт. Сеталісӧ уна юасьӧммез. Мукӧдыс ештісӧ меряйтны пожарнӧйлісь специальнӧй форма. Тӧдісӧ пожарнӧйезсянь, кыдз чожа колӧ реагируйтны сотчӧммез коста. И кыдз нылӧ донзьӧ, эта не кокнит уджыс. Это очень ответственная, напряженная профессия. Ӧксьӧммез быдӧнныс радуйтчисӧ эта пантасьӧмлӧ. Год вылас сэтшӧм смотр овлӧ ӧтпырись. Орденыс сійӧн нія некыдз эз вермӧ. Первый раз мы пришли на такую экскурсию, шли далеко и долго. Ожидали увидеть большего, но посмотрели ребята на машины, на форму пожарных и их обмундирование. Детям понравилось, посидели в машинах. Ну, говорили, у некоторых мечта есть быть пожарным. И кӧть и луныс пожарнӧйез понда вӧлі праздничнӧй, быдӧнныс нія вӧлісӧ боевӧй готовностьын. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.